Vom Bär, wo alles het wülle wüsse. Vor langer Zit het emol en grosse brune Bär gelebt. Der isch gschieter gsi als alli andere Tier. Er het über alles nodenkt, was er gseh und g'hört het, und immer alles wülle wüsse. Er het wülle wüsse, worum uf'm Waldbode Moos wachst, uf de Wiese Gras. Worum d'Eiche Blätter hend und d'Tanne spitzige Nadle. Am ene schöne Tag begegnet de Bär am ene prächtige Hirsch. Er luegt en lang au und brummlet: „Chönntisch du mir bisse guet säge, was du da uf'm Chopf hesch?“ „Was han i denn uf'm Chopf?“, froget de Hirsch ganz erstunt. „Oh, die Bäum da mit dene viele Näscht, wo hinter dine Ohren usewachset.“ „Ja, das isch doch mis Gwei. Ich bin eben en Hirsch und han es Gwei.“ „Jo, aber worum?“ „I han en grosse Chopf, chline Ohre und kei so ne Gstrüpp. Worum hesch du eis?“ „Ja, das weiss i jetzt au nöd“, gibt de Hirsch zur Antwort. „Komm, mir machet üs zämmen uf de Wäg und froget öpper anderscht.“ Sie laufet miteinander e Stück weiter und begegnet ame Witter. Der Bär geht auf ihn zu und fragt: „Du kommst uns grad recht. Kannst du uns vielleicht erklären, warum wir alle so verschieden ausgesehen? Jeder hat einen anderen Pelz, eine andere Gestalt, und vor allem möchte ich wissen, warum dir sonnige Röhren zum Kopf auswachsen.“ Der Hirsch hat Sträucher mit Äst, du Röhren ohne Äst, und ich ha gar nüt. Nur en grosser Kopf mit kleinen Ohren. Das muss doch einen Grund haben.“ „Bäh, aha, bäh, ja, das ist eigentlich wahr“, sagt der Witter. „Wüsset ihr was? Dort hinten auf der Wiese steht ein Geissbock. Bäh, der kann uns Auskunft geben.“ Aber der Geissbock hat auch nicht gewusst. Da sind sie zum Ochs und haben den gefragt.